pero el silencio que se extendió por la orilla era distinto, demasiado pesado para ser ignorado. La hermana Mayore fue la primera en reaccionar. Dio unos pasos hacia atrás, con las manos temblorosas y el rostro pálido como nunca antes. El corazón le latía con tanta fuerza que parecía querer escapar del pecho en ella. Ella Seihondio susurró, sin creer lo que veía. Ella no volvió. El novio miraba fijamente el agua, paralizado. Su mente repetía la misma frase, como un eco interminable: ira, solo un susto. Ira, solo un susto. Pero ya no lo era. El miedo ocupó el lugar de la razón. El pánico llegó como una ola tardía. El novio agarró el brazo de la hermana con fuerza, casi haciéndole daño. Tenemos que irnos a la hora. A la voz le temblaba. Si alguien aparece, si alguien se entera, todo se acaba para nosotros. La hermana intentó mirar de nuevo hacia el lago, pero apartó el rostro. No soportaba enfrentar el lugar donde su hermana menor había desaparecido. Ella no puede estar muerta. Pero la frase murió antes de terminar. Ellos lo sabían. Allí, a la orilla de aquel lago helado, los dos hicieron un acuerdo silencioso. No hubo apretón de manos, no hubo un juramento solemne, solo hubo miedo. Nunca vamos a hablar de esto, dijo el novio, con los ojos llenos de desesperación. Nunca, nadie puede saber que estuvimos aquí. La hermana asintió lentamente, como si cada movimiento fuera una lucha interna. Nunca, repitió, nunca volvemos aquí. Nunca tocamos este asunto. Era un pacto frágil, construido sobre culpa y cobardía, pero, en ese momento, parecía la única forma de seguir viviendo. Abandonaron el lugar apresuradamente. No miraron hacia atrás, no llamaron a Viola, no intentaron nada más. El lago quedó atrás, silencioso, guardando el cuerpo y el secreto. En los días siguientes, fingieron normalidad. La hermana lloraba en silencio en su habitación, escondiendo el rostro en la almohada. El novio evitaba dormir, atormentado por imágenes que regresaban cada vez que cerraba los ojos. Pero nadie dijo nada. Cuando preguntaron por Viola, la hermana solo respondió que no sabía, que quizá había salido, que tal vez estaba paseando. Y la mentira, así como la culpa, comenzó a crecer. El tiempo pasó. Los días se convirtieron en meses. Los meses se convirtieron en años. La ciudad dejó de buscar y siguió adelante. Los padres envejecieron con la ausencia. El nombre de Viola se convirtió en añoranza, pero para ellos dos, el tiempo nunca curó. La hermana Mayore nunca volvió a ser la misma. Sus sonrisas perdieron fuerza. Su mirada, antes confiada, pasó a cargar un cansancio profundo. A veces se despertaba en mitad de la noche, con la sensación de manos heladas tocando sus tobillos. Otras veces juraba escuchar agua goteando en la habitación, incluso cuando todo estaba seco. El novio evitaba cualquier camino que llevara al lago. Cambió rutas, cambió hábitos, pero no consiguió huir de los sueños. Siempre la misma pesadilla en Viola, emergiendo del agua, pálida, silenciosa, mirándolo directamente a los ojos. Intentaron enterrar lo que habían hecho. Intentaron fingir que fue un accidente. Intentaron creer que el tiempo lo borraría todo, pero la culpa no se ahoga, no se entierra. No espera Noemi, en algún lugar, en las profundidades del lago. Algo también esperaba, porque aquel pacto de silencio no trajo paz, solo postergó el ajuste de cuentas. Y cuando el pasado decide volver, nunca pide permiso. Los años pasaron, pero el lago no olvidó. En la ciudad, pocos aún hablaban de Viola. El tiempo se encargó de empujar su memoria hacia el silencio, como si el olvido pudiera aliviar el dolor. Para algunos se convirtió en un recuerdo triste, para otros, en un nombre evitado. Pero aquella noche, la noche exacta del aniversario de su muerte, algo cambió. El frío llegó más temprano. La niebla se elevó más espesa, arrastrándose por las calles como una advertencia. Los vientos aullaban entre los árboles, trayendo un sonido extraño, casi como un lamento antiguo. El lago, que durante años había permanecido quieto, comenzó a moverse. Pequeñas olas se formaron en el centro del agua. Burbujas surgieron, rompiendo la superficie oscura, y el silencio de la noche se volvió demasiado pesado, como si el propio mundo estuviera conteniendo la respiración. Allá en el fondo, algo despertaba. El dolor de Viola, guardado durante tanto tiempo, comenzó a agitarse. La tristeza que un día la hizo desistir de la vida, ahora se transformaba en otra cosa, algo más duro, más frío, más peligroso. El amor que llevaba fue aplastado y, en su lugar, creció el odio. El agua se abrió lentamente. Primero apareció una mano pálida, cubierta de lodo. Luego, un brazo fino, rígido. El cuerpo fue emergiendo en silencio,
como si el lago lo empujara hacia afuera. Viola regresó a pero ya no era la chica sencilla de corazón puro. Su vestido parecía una manta viva de barro y algas. El cabello negro escurría por su cuerpo, pesado y pegado a la piel fría. La piel era demasiado blanca, sin color, sin calor a ni los ojos. Los ojos estaban vacíos, no había lágrimas, no había miedo, no había duda. La mujer del lago había despertado. Viola no recordaba todo con claridad. Los recuerdos llegaban rotos, distorsionados por el dolor. Recordaba la risa, el empujón, el agua gelada y por encima de todo, la traición. En su mente, la escena se repetía como una pesadilla interminable a un muchacho. Una muchacha, lago. Por eso, cuando veía parejas a la orilla del agua, algo dentro de ellas se incendiaba. No veía desconocidos, veía ecos del pasado, veía a la hermana, veía al novio, veía el momento en que fue abandonada y el odio lo dominaba todo. En aquella primera noche, una pareja caminaba despreocupada por la orilla. Reían, conversaban, ignorando el frío que aumentaba a su alrededor. Cuando percibieron que la niebla se cerraba, ya era demasiado tarde. Viola salió del agua sin hacer ruido. Cada paso era lento, pesado, inevitable. El lago parecía seguirla, obediente. La pareja intentó correr, intentó gritar, pero la fuerza que la movía no era humana. Con manos heladas y firmes, atrapó a los dos. No había prisa, no había piedad. Era como si, con cada vida arrebatada, intentara llenar el vacío dejado por su propia muerte. Como si creyera que, finalmente, encontraría la paz. Pero la paz nunca llegaba. Y así comenzó. Cada año, en la misma fecha, siempre de noche. Siempre en el lago las parejas desaparecían sin dejar rastro. El agua volvía a quedar calma. La niebla se disipaba lentamente, como si nada hubiera sucedido. La ciudad entró en pánico. La policía investigaba, sin respuestas. Se colocaron carteles. Las advertencias fueron ignoradas. Pero nadie podía detener a la mujer del lago, porque ella no mataba por placer. Mataba por confusión, por dolor, por creer que estaba reviviendo y corrigiendo la traición que la destruyó. Un alma atrapada en su propio dolor. Con cada regreso, el odio crecía. Con cada pareja arrastrada al fondo del lago, Viola se alejaba más de la chica que una vez fue. Lo que quedaba era un espíritu atrapado en el pasado, condenado a repetir su propia tragedia. Y mientras el lago siguiera despertando en esa fecha, la venganza continuaría, porque cuando un alma pura es quebrada de la forma más cruel, no encuentra descanso con facilidad, regresa y cobra. La noche llegó más fría que todas las anteriores. El viento soplaba con fuerza, haciendo que los árboles alrededor del lago gimieran, como si supieran lo que estaba a punto de suceder. La niebla estaba más espesa, más viva, arrastrándose por el suelo como dedos helados en busca de alguien. Y ella lo sabía. La hermana Mayoere sabía que aquella noche no sería como las otras. Durante años, intentó huir de la culpa. Cambió caminos, evitó el lago, evitó recuerdos, evitó el nombre de Viola, pero nada funcionó. Y si te gusta este contenido, no olvides darle like y suscribirte al canal. El dolor nunca desapareció del todo. Simplemente esperó, agazapado. Y entonces, cuando el aniversario de la muerte de Viola llegó una vez más, su hermana lo comprendió. Ya no había a dónde huir. Esta vez enfrentaría la verdad. El camino hacia el lago sola era un sendero oscuro, devorado por la noche. Cada paso parecía más pesado que el anterior, como si el propio suelo intentara retenerla. El frío atravesaba su ropa, pero no era nada comparado con el hielo que llevaba en el pecho, ese que la había acompañado durante años. Cuando el agua apareció frente a ella, su corazón casi se detuvo. El agua estaba demasiado quieta, como un espejo negro y profundo. Una niebla espesa giraba lentamente sobre la superficie, densa y casi sólida. Era como si el lugar estuviera esperando. Solo por ella, con la voz temblorosa, apenas un susurro que se perdió en el silencio, habló al vacío. Viola, sé que estás aquí, por favor. El silencio fue su única respuesta durante unos segundos que se sintieron eternos. Luego, algo cambió. El agua se movió. No fue una onda, sino una perturbación que venía desde las profundidades. Desde el centro del lago, una figura comenzó a emerger lentamente. Primero, un cabello negro y largo, escurriendo agua como si fueran sombras mojadas que se aferraban a ella. Luego, un rostro pálido, sin vida, con los rasgos que recordaba, pero desprovistos de calidez. Y por último, los ojos, unos ojos blancos, completamente vacíos,
que ya no reconocían el amor, ni el arrepentimiento, ni nada era Viola, pero no la niña dulce que una vez existió. Era algo, algo antiguo y terrible. La mujer del lago, como la llamaban ahora, caminó lentamente hacia la orilla. El agua no la mojaba, sino que se abría bajo sus pies, obediente a su paso. La niebla se cerraba detrás de ella, como un velo que borraba su origen. Su hermana cayó de rodillas. El terror y la culpa finalmente la vencieron. Perdóname, lloró desconsoladamente. Fui cruel, fui ciega, pero nunca quise que esto pasara. Solo éramos niñas. Las lágrimas caían calientes sobre su rostro congelado, una extraña mezcla de vida y muerte. La desesperación quebraba su voz en cada palabra. Cargo con esta culpa todos los días de mi vida. Cada minuto. Por favor, Viola, por favor, perdóname. La figura de Viola se detuvo justo frente a ella, tan cerca que podía sentir el frío que emanaba de su cuerpo. El rostro pálido se inclinó. Los ojos vacíos la observaron sin verla. La hermana cerró los suyos, esperando el fin, esperando la justicia que había buscado durante tanto tiempo. Por un instante, el silencio reinó incluso bajo el agua. No había viento, no había sonido. Ya no quedaba espacio para las palabras. Dentro de ese cuerpo, ahora consumido por el odio, ya no existía la joven que una vez creyó en la bondad. El perdón había perecido con ella, en lo más profundo de aquel lago. Era el fin de la deuda. Sin pronunciar palabra, Viola extendió su mano. Sus dedos helados se cerraron con una fuerza sobrenatural alrededor del cuello de su hermana. Ella intentó zafarse, luchó por liberarse, pero todo fue en vano. La mirada de Viola era fija e inquebrantable. No había ira visible, solo una fría y absoluta determinación. La arrastró lentamente por la arena gélida, mientras la niebla las envolvía a ambas como un sudario fúnebre a Viola. Por favor, fue la última súplica, pero el lago ya las estaba llamando. Fue el último descenso. Al entrar en el agua, el frío glacial devoró el último grito ahogado. El lago se abrió para recibirlas, no con violencia, sino con una calma aterradora. La superficie se cerró sobre ellas lentamente, sin formar olas, sin hacer ruido, como si estuviera sellando para siempre un antiguo y oscuro secreto. Era el descanso eterno. En el fondo del lago, algo finalmente se quebró. El dolor insondable de Viola encontró su origen. La venganza se había consumado. El ciclo, por fin, se había cerrado. La rabia que la mantenía prisionera de este mundo comenzó a disolverse, como la niebla al primer rayo de sol. La dama del lago desapareció. No hubo más movimientos, no hubo más odio, no hubo más regresos. Esa noche, el lago volvió a dormir. Y nunca más, en ninguna otra noche, la niebla volvió a levantarse de esa manera. Nunca más desaparecieron parejas en sus orillas. Nunca más se volvió a oír hablar de la dama del lago. Viola había encontrado lo que anhelaba desde el día de su traición, en silencio. Paz, descanso. Y así, en las mismas aguas profundas que un día fueron su tumba, ella finalmente encontró la paz. Y si has llegado hasta aquí, no olvides dejar un like y suscribirte al canal para ver más historias como esta.